Hello viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule ka channel support nahin bol jing jiuvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho a hi onion, eipao a chu louthul tilnei akiti in, aphatchom dan, tahsa a dinga damtheina ahi dan, point 12 ihin sei dingu ahin, hijeh chun nadamtheina nangai poimo ahile video hi achaichan gei skip louvin ana ve din jong kahin temuvin ahi. Masanglai Egyptian hon hiche louthul tilnei onion hi beitih neilou ahilou ahile tonsot kiti hetjingna a symbol in jong ana nei uvin, chutengle medieval Europe kiti hon jong hiche hi loubol mi ho le milen milal hon jong hin ana ngai poimo pipen u le apipen a ana gel u khat chu ana hin ahi. Hiche louthul tilnei hi mi atamjo in anam ahat jeh khun asil in ana nom ji pon, hichu fry ahilou ahile mel a aminsa in ane ji uvin ahi. Hiche hi tahsa a dinga ahatna joh hi lhasam ahin, hinla asil a ineh teng ahile itahsa a dinga damtheina hi tampi tah um, hat jong hat jo hijeh a chu tunia kipat a hi louthul tilnei hi asil a neh dan jong ikitil u angai in ahi. Ahile tuhin louthul tilnei hi tahsa a dinga damtheina ahi dan khat khat in hin sei tau hite. Akhatna a chun ilungchang adamsah in ahi. Hiche louthul tilnei hi asil a ineh teng ahile itahsa a lipoprotein LDL kiti hi aman asulhom in, hiche lipoprotein hi tahsa a dinga thao hoilou tah tin jong akihe in ahi. Ahoilouna chu ipi ham tile, ilungchang in thisan ahin pump ji ho khu, atheng ho khu ithigui lah a hi che ji a, hichea kona chu itibah u jat chom chom a hi thisan ho hi hopdoh a um ji ahin, hinlah hiche lipoprotein thao hoilou pa hi ithigui lah a tampi tah hi ahung kikholkhom teng ahile hin lungchang natna akinei nom jin ahi. Chule louthul tilnei a jao sulfur compounds hin itahsa a thao ahung tamval ding ho hi ama hin hoitah a balance abol ji a, tam jong tamval lou, lhom jong lhomval lou a kitohchat na hi eikoipeh ji uva. Chutengle high density lipoprotein, HDL cholesterol kiti jong hi ama hin hoitah a hi aven ji a, control abol ji ahi. Hiche keu chu hilouva, chule louthul tilnei a hin allicin kiti khat hi ajao in ahi. Hichea allicin toh hin sulfur compound jao pa hin ilungchang a dinga hi lungchang thahatna ape a, chutengle ama a natural chemical kiti pa hin ilungchang natna ding tampi tah jong hi asuhlhom a ilungchang hi adamsah ji ahi. Hiche allicin kiti hin ilungchang a kona ithisan pulele ho, ithajung lah a hi thisan hoitah a hi achesah ji a, chutengle lungchang natna ding jong tampi tah hi ama hin asuhlhom ji ahi. Chule hiche louthul tilnei a hin quercetin toh sulfur compound hin kidang tah in na atong khom in, hichea kon chun ithigui lah a hin thisan hi hoitah in ache in, ithajung jong hi ama hin akicholsah in, hichea kon chun ithisan che dan jong hi sang jong sangval lou, nim jong nimval lou a nomtah a hi ithisan ho hi ache ding dolbang tah a achesah ahin, hijeh a chu louthul hi lungchang natna nei ho dinga jong an hoitah ahi ti jong chu iseidoh nom u ahi. Anina a chun immune system boost, tahsa a natna galsat pa suhat in jong apang in ahi. Hiche louthul tilnei hi asil a ineh teng ahile hin, ama hin itahsa a thikang, white blood cells kiti hi ahin suhthou ji a, hichea kona chu natna a galsat pa hi hung hatdoh ji a. Chule itahsa chunga natna hi tampi tah virus ho ahung um ding ho jong hi ama hin akisatpi ji a, itahsa hi damthei tah a akoi ji ahi. Hichung chona chu hiche louthul a kona hi sulfur compound kiti pa chutoh allicin kiti pa hin itahsa a hi nasatah a hi ama hin natna ahung chu ding ho jong hi eivendoh peh ji uva, immune system hi ama hin hattah a eikoipeh jiu ahi. Chule research a aseina uva chun, louthul tilnei a quercetin jao pa hin itahsa a natna galsat pa hi hatah in ama hin a active sah in na hoitah in atohsah thei in ahi atiuvin ahi. Hichung chona chu louthul tilnei hi asil a ineh teng ahile itahsa a natna ahung chu ding ho jong hi ama hin eivendoh peh uva, vetsahna buhsi, khusi, luchang nat kiti ho hi nasatah tah natna hung lhung thei ho jong hi hatah a avendoh ji ahin, hijeh a chu itahsa a natna galsat pa hi idam theina ding uvin eihon louthul tilnei hi asil a ineh ji uvin jong apha in ahi. Athumna a chun isunga bu minsahtu a pang, igil jong hi adamsah in, ajeh chu hiche louthul til neiya hi fiber atam jeh chun, pamchi hahsatna nei ho dingin jong, pamchi nopna jong ape in, chuteng le sunga hui um ho, sungpuh nei ho dingin jong hiche hi ineh ahile apha in ahi. Ajeh chu hiche louthul hi asel a ineh teng ahile, isunga hi bacteria kiti khat aum in, hichu isunga an minsahtu a pang bacteria pa chu ahung hatdoh ji teng ahile, chua kona chu igil ho jong hi dam ji a, ipamchi ho jong hi nop ji ahi jeh a chu, pamchi hahsat nei ho dingin jong hiche louthul hi asel a ineh in jong apha in ahi. Alina a chun nat thoh olna in jong akimang in ahi. Mihem hi alhangpi a idam u ahile natna hi jat chom chom hi thoh lal akinei jin, vetsahna a chu go le chang nat kiti, aban le lungchang nat ahiloule thajung nat kiti ho. Hichung chona chu aban le tahsa pom kiti ho hi louthul sil hi ineh ahile apha in ahi. Ajeh chu hichea quercetin jaopa hin itahsa a nat thoh olna ho jong eipeh ji ahi. Angana a chun cancer natna a konin jong eivengdoh jiuvin ahi. Ajeh chu hiche louthul til neiya sulforaphane toh quercetin jaopa hin itahsa a cancer natna ahet ahung kigong ding pa jong khu hatah a ama hin asuhlhom a, akisatpi a, hichea kona chu cancer natna jat chom chom hung um ding ho jong hi avengdoh jin ahi. Chuteng le scientific study a kona amahon aseinauva chun, hiche amudoh nauva chun louthul til nei neh asel a neh pa hin cancer natna hi nasatah in ama hin eivendoh jiuve tin asei uvin ahi. Chule research a aseinauva chun onion a compound kimu pa hin ama hin short gastric toh breast cancer, inoiya cancer um ho jong hi avengdoh thei in ahi tin asei uvin ahi. Agupna a chun junlhum nei ho dingin jong hiche louthul til nei hi ineh ahile an phatah ahi dan chu ipi ham tile, ama a hi sulfur compound hi ajao in, hiche sulfur compound a kona chu itahsa a alhum pa ahung tam ding pen khu ama hin asuhlhom ji a, hichea kona chu diabetes ahung sang ding ho jong hi hatah a asuhnem ji ahi. Asagina a chun hei hahsat nei ho dingin jong damtheina ahi. Ajeh chu hiche louthul til neiya hi allicin toh anti-inflammatory ajao jeh chun, hichun khut kiti ho aban le asthma nat jeh a op bing cheh chu hei hahsatna nei ho jong hi ama hin isunga hui hoitah a achesah ji a, hichea kona chu ihei jong hi anopsah ji ahi. Agetna a chun go le chang adamsah in ahi. Hiche louthul til nei hi asel a ineh teng ahile, ama hi calcium le vitamin C anei jeh chun igo ichang a dingin an phatah ahi. Ajeh chu hiche calcium hi tahsa a dinga go le chang damtheina an hoitah khat jong ahin. Chule vitamin C apoimona chu ipi ham tile, ama hin itahsa a hi collagen hi ahin semdoh a, hiche collagen chun tahsa go le chang hi angaichat an pha ho chu ahin pehdoh kit ahi. Hichung chona collagen hi ipi a kimang ham tile, ama hin itahsa pumpi a thil neocha cha go le chang hi hanang tahsa tibah ho hung kisemdohna dinga hin natohna lentah khat anei in, hichung chona chu ama hin ivun hi dan thum a um ahin, adan alaipa dermis hiche pen chu ama hin itahsa hung kisemdohna cells neocha cha ho hi ahung thi teng ahile, athah thah ahin semdoh kit ji a, hichea kona chu ivun jong hi athah thah hung kinei ji kit ahi. Chule louthul til nei a jao vitamin C, minerals le calcium ho hi abona hung kigop khom teng ahile, igo ichang ho hi hatah in tha apen, chule osteoporosis kiti go le chang nat jat chom chom chule ago le achang kiheh ti ho jong hi ama hin hatah in jong asuhat in, hiche ho hi go le chang natna nei ho a dinga asel a ineh teng uva ahile igo le ichang u jong ahatsah chom in ahi. Akona a chun ivun le isam a dinga jong lou hoitah ahi. Ajeh chu hiche louthul til nei a hi antioxidant kiti hi ajao jeh chun ivun a dingin damtheina ahi. Ajeh chu hiche louthul til nei hi asel a ineh jing teng ahile, ama hin collagens ho hi tamtah ahin semdoh ji a, hichea kona chu ivun cells athi ho khu ama hin athah athah ahin semdoh a, imaivun hi hung noudoh kit na, ivun hi hung saldoh kit. Chuteng le aphat achang lou a maivun vui nei kiti ho jong hi ama hin avendoh ji a, ivun hi khangdong that that ho skin tabanga khu ahin semdoh kit ji ahi. Chule samhoi dei ho dinga jong hiche louthul dinei hi lou hoitah khat ahi. Ajeh chu ama a hi sulfur compound jaopa hin keratin ahin semdoh ji a, hiche chungchona jong isam hi ahoisah ji ahi. Keratin hi ipi kiseina ham itile, isam le itin hin semdoh ji a pang anpha khu kiseina ahi. Hiche chungchona chu, hiche louthul dinei hi asil a ineh jing uva ahile, sam amangpah kiti, chuteng le sampul kiti ho jong hi ama hin asuhdai ji a, chuteng le isam hi ahatsah ji ahi. Asomna a chun itahsa a athenglou ho suthengtho in apangin, adih a ama a sulfur compound jaopa hin, ithin in athenglou ho asuhthengna a jong hin hatah in thin jong hi akithopi in, chuteng le tahsa a ahoilou aphalou athenglou ho chu i-ulsa, ijun ti ho hin ahin potdoh sah in, chuteng le ama hin ivun lah a jong athenglou ahoilou ho jong hi eisuhthengpi uvin, imai u jong hi complexion jong hi theng setsat in eikoipi uvin ahi. Asom le khatna a chun mit thahatsahtu in jong apangin ahi. Ajeh chu hiche louthul dinei hi asil a ineh teng ahile, ama a jao antioxidant, quercetin, chule vitamin A ho hin natna age related macular degeneration, AMD kiti hi hatah in avengdoh in chule alhomsah in ahi. Hiche AMD hi itobang natna ham tile, ama hi khomu hahsatna, thilmu chen theilou hitobang nei ho khu, chu khu kiseina ahi. Chule louthul dinei a jao vitamin A hin imit a dinga an hoitah apeh ji a, hichea kona chu retina kiti imit didal pa hi hoitah ama hin asem hoi a, hichea kona chu vah jong hi kimu chen ji a, chule color vision nei thil, a color hetkhen theilouna neipa jong khu ama hin ahetsah jiuva, imit tha asuhhat ji ahi. Asom le khatna a chun weight management in jong akimangin ahi. Weight management hi ipi kiseina ham itile, mihem khat chu ahung thao val teng ahile, atahsa hi gih ji ahin, hijeh a chu athao val a atahsa agih val nalou dinga chu aneh achah ho hi akitem angaitan ahi. Hitobang ho a dinga chu lou hi henlang, neh le chah jat chom chom hijongle, atahsa thao val nalou dinga chu ama hin thil aneh angai ji tan ahi. Hitobang ho chu kiseina ahin, hijeh a chu nang jong natahsa chu weight management nabol nom a, nathao val a, tahsa gih ho nanei ahile, hiche louthul dinei hi asil a naneh ahile, natahsa hi ama hin ajangsah a, chuteng le nathao val ding ho jong chu navendoh peh ding ahi. Ajeh chu ama a hi low calorie ahi jeh a chu, hiche teng le ama a fiber jaopa hin itahsa hi hoitah ama hin weight ho hi manage eibolpeh a, chuteng le ineh ichah ho jong hi aphatseh a gilkel jing, chule thil neh kalval kiti, hiche ho jong hi ama hin asuhlhom ji a, bu themcha kine jongle oi sung hi va thei. Hitobang ho chu thahatna anei hi jeh a chu, louthul dinei hi weight management neinom ho dingin jong an phatah ahi. Ahile, louthul dinei tahsa a dinga damtheina ahi dan, point 12 ihin sei thei chan u chu, hichan chu hihen lang, achaichan gei navetna hile mi vangpha nahin, hatah a nangin jong naphatchompi ding katahsan in, hijeh chun, nadamtheina nangai poimo le, ka channel ngailutna jal a achaichan gei navet jeh in nachunga kipa thu kasei in, naumna mun cheh uva Pathen in nabonchauvin damna napeh tauhen.